Te bin k'ot ta pasel ta stojol te Jesús, mayuk jich yan k'oem ta pasel, ni ya xk'ot xan ta pasel yan vuelta. Junax vuelta ta stojol te ants winiketike. Ja' yu'un ts'ibabil jilel ta banti libro yu'un te San Mateo 27:32. Yakalik ta lok'el bael a, la staik jtul winik, Simón sbiil te winike. Talem ta Cirene. La sujik ta sk'echbeyel bael te cruz yu'un te Jesús. K'alal k'otik ta Gólgota sbiil te lugar, Yawil Bakel Jolal xchi te k'asesbile. La ya'beyik yuch' vinagre kapal ta bin ch'a. Pero la nax sts'ub ya'iy. Ma ba la sk'an la yuch'. Ja' tiempo ini te Jesús k'axix jun ak'abal te ay swokol ta uts'inel. La yich'ix majel. Y ti'bilix bael y ja'ix yorail te yich' milel ta cruz te Kajwaltike. Te k'alal jipilix ta cruz yu'unik a, la spuk sbaik te sk'u' spak', la spasbeyik seña te ta na'el te mach'a ya xk'ot ta skuenta. Skuenta yu'un jich ya xk'ot ta pasel a te bin yaloj te jalwanej. La spuk sbaik a te jk'u' jpak'. La spasik seña ta na'el ta skuenta te jk'u' te xchie. Jich ya xk'ot ta pasel, jich chapal te ya xk'ot ta pasel. Spisil te bin la k'ot ta stojol te Jesuse yu'unix jich ts'ibabilix ta namey a. San Mateo 27:36. Tey la sjukan sbaik ta skanantayel a. La ya'beyik ta yajk'olal sjol te ts'ibabil te bin smulinej. Ja' Jesús ini te ajwalil yu'un judíoetik, xchi. Yu'unix melel a. Ja' ajwalil yu'un te judíoetike, pero ma ja'uk nax judíoetik, ja' ajwalil yu'un euk te tseltaletike. Ja' ajwalil ku'un euk. Ajwalil awu'un euk. Ma ja'uk nax ajwalil yu'un te judíoetike, también es rey de mi vida. Es mi Señor. Ay cheb j-elek'etik la ya'beyik sjokin ta milel ta cruz. Jtul ta swa'el, jtul ta sk'exam. Te mach'atik k'axik tey a la slabanik. La sjimulan sjolik ta slabanel. Hermanos y amigos, ya kalbat ini. Te Kajwaltike jipilix ta cruz. Ta sti'il be ya xbeen a te gentetike. Te mach'atik k'axik tey a la slabanik. La sjimulan sjolik ta slabanel. Ay jun predicador te ja' sbiil Josué Irión. Te Josué Irión ja' jun judío winik. Pero predicador. Te mach'a la sjijpanik ta cruz te Kajwaltike ja' me te soldado romanoetike. Y te romanoetike k'ax tulan te stalel te soldado romano, k'ax k'ajk'ik y k'ax chopol yo'tanik te romanoetike. ta banti película. Ay awiloj película sbiil Jesús o La Pasión de Cristo. K'alal jipil ta cruz te Kajwaltike, ta película kawil te ka'chal te sbak'etale, pero pues a spojtsil te parte íntima yu'un te Kajwaltike. Jich kawil ta película abi. Pero ta smelelil ma ba jich laj ta cruz te Kajwaltike. Ya yal te Josué Irión, te predicador, k'alal la smilik ta cruz te Kajwaltike, completamente mayuk sk'u'. K'alal laj ta cruz te Kajwaltike, hermanos y amigos, mayuk ni jxejtuk pak' makal a. La sta jk'exlal te Kajwaltike ta scuenta te jmultike. Ja' yu'un ay awa'iyik te mach'atik k'axik tey a la slabanik. La sjimulan sjolik ta slabanel. Como k'exlaltik sba te bit'il ay te Kajwaltik te jipil ta cruz. K'axel mayuk sk'u'. Teme ma syukbat awo'tan a mensaje ini, yu'un nanix mayuk bi ya syukbatix awo'tan abi. Teme ma xk'ot awo'tan te sk'uxul yo'tan Dios ta cruz, yu'un nanix mayuk bi ya syukbatix awo'tan a. Te Kajwaltike jipil ta cruz. K'exlaltik sba te bit'il jipil ta cruz te Cristoe. Jich la stojbat te amule, jich la stojbon te jmul te jo'one. Jich la yalik: Ja'at yak ajin te templo te ta oxeb k'ajk'al yak acha'paxan. Koltaya aba kiltik teme ja'at snich'anat Dios. Koja tal ta cruz, xchiik ta slabanwanej te ants winiketike. Ma ba ja' k'ot yo'tanik, como te templo ja' no yalbe sba te Kajwaltike te ta oxeb k'ajk'al ya sjin te templo. Pero ta oxeb k'ajk'al ya xcha'paxan. Ja' yak yalbe sba te Kajwaltike, pero te ants winike ma k'ot ta yo'tanik. Jich bit'il tiempo ini, hermanos y amigos. Yak ta jalel te mensaje ta atojolik ta radio. Pero bayel ants winik ma ba ya xk'ot ta yo'tan. Bayel ants winiketik ma ba ya sna'beik skuentail te bin yu'un te laj ta cruz te Cristoe. Teme ja'at snich'anat Dios, kojan tal ta cruz, xchiik. Ja'nix jich te principal sacerdoteetik, escribanoetik, fariseoetik, sok te mamaletik la slabanik, jich la yalik. Pero ja' winiketik ini snopojik sk'op Dios. Teólogoetik, yich'ojik estudio yu'un bin ay te ley yu'un te Diose. Pero ni ja'uk la sna'ik te bin ut'il ay ta ich'el ta muk' te Jesús. Al contrario, ja' la slabanik. Ja'nix jich a tiempo ini. Bayel to te fariseoetike, te escribanoetik, te sacerdoteetik, te mamaletik te ya slabanik te Kajwaltike. Bayel te mach'a ma xich' be ta respeto te sch'ich'el te Kajwaltike. Hasta ya skomik te ya'tel Diose. Ya smakik te ya'tel Diose. Como ma k'ux ta yo'tanik te bin ut'il laj ta cruz te Kajwaltik Cristo Jesús. Pero jipil ta cruz te Kajwaltik Cristo Jesús. La yal te fariseoetike, te sacerdoteetik, te escribanoetik sok te mamaletik, la skoltaylan yantik. Laja ma xju' ya skoltay sba stukel. Teme ja' te ajwalil yu'un Israel, ak'a kouk tal ta cruz. Jich ya jch'uuntik a, xchi te fariseoetike. La smuk'ulin yo'tan te Diose. Ak'a koltayek yu'un teme ya sk'ane. Como yaloj te jo'on snich'anon Dios, xchiik ta slabanel te Kajwaltike. Ja'nix jich ek te j-elek'etike. Te j-elek'etike. Te pajal jipilik ta cruz sok, la slabanik euk. Olil k'ajk'al a, ijk'ub k'inal ta spisil te k'inale. Ja' to k'alal ta 3 hora sujtel k'ajk'al. Para que kawil a te maba cualquier persona, maba cualquier gente te jipil ta cruz, sino que a snich'an Dios, ijk'ub tal k'inal ta las 12 del día hasta las 3, ijk'ub k'inal. Ijk'ub k'inal ta spamal balumilal. Nopol sta 3 hora sujtel k'ajk'al. Nopol las 3 de la tarde. Tulan awon te Jesús. Elí, Elí, lama sabactani. Xchi te Jesuse. Dios ku'un. Dios ku'un, bin yu'un la apijt'eson. Xchi te k'asesbile. Yak yak'bel ta na'el, hermanos, amigos. Para que ya xk'axaj ta, ya stoj te mulil te Jesús. Para que ya stojbotik te jmultike. Para que ya skuchbotik te jmultike, tiene que ya x-ijkitayot yu'un te state. Para que jich ya skuchbotik te jmultike. Jich stukel xanix jil. La sk'ej sba lok'el te Dios Tatil, como santo stukel, la sk'ej sba lok'el. Maba la sjokinix te snich'ane. Para que jich me ya xju' ya stojbotik a te jmultike. Hermanos y amigos, yak xk'ot ta awo'tan ini. K'ax stukel xanix la ya'iy sba te Kajwaltike. K'ax stukel ya ya'iy sba. Ja' yu'un awun como ma k'ayem a. Como te Jesuse spisil ora jokinbil yu'un te spapae, spisil ora jokinbil yu'un te state. Ja' yu'un k'alal ma jokinot, k'ax yan la ya'iy a, ja' yu'un awun. Dios ku'un. Dios ku'un, bin yu'un la apijt'eson, xchi te k'asesbile. Ay mach'atik te tek'atik tey a, k'alal jich la ya'iyik la yalik, ja' yak yik'bel te Elíase, xchiik. Ay jtul te tey a te ajnimal bajt yich' tal jun esponja, la smul ta vinagre, la skajts'an ta ni' jalal, la ya'be sts'uts'uy te Jesús. Pero la yal te yantike teyuk a. Ya jmaliy kiltik teme ya xtal ta koltayel yu'un te Elías, xchiik. Pero k'alal tulan awon yan vuelta te Jesús la yak' lok'uk xch'ulel. Ta jich ora jats ta olil te pak' tsalbil a te templo. Jax tal ta jatsel ta toyol lok' ta yok. Nij te k'inale. Tob te muk'ul tonetike. Jam te mukenaletike sok kuxaj sbak'etal tsobol mach'atik ch'ultesbilik te wayem sbak'etalik. Sok te k'alal cha'kuxaj te Jesús. Lok'ik tal ta mukenaletik. Ochik bael ta pueblo, la yak' sbaik ta ilel ta stojol tsobolik. Hermanos y amigos, jich k'ot ta pasel. Ma ja'uk nax jats kojel tal te spak'al te temploe, sino que tuch' te cadena. Las cadenas se rompieron. El hombre es libre, la mujer es libre. Ma ja'uk nax wuy te tonetike. Jats kojel tale te spak'al te templo, te tsalbilal te temploe. Y tuch' te cadena yu'un te mulile. Las cadenas se rompieron. Ahora tú eres libre. Libre ayotikix, hermanos. Libre ayat yu'un ka ch'uun te Kajwaltike. Libre ayat. Cristo la yak'at ta libre. La stojbatix te amul ta banti cruz del Calvario. Ja' yu'un teme la ata amul, te único mach'a ya spas perdón ja' te Cristo Jesús. Como ja' la stojbotik te jmultike. Ma ja'uk la stoj te San Lucas, te San Pedro, te San Pablo, te Juana, te María. Ma ba ja' la stoj. Te único mach'a la stojbotik te jmultike ja' sbiil Cristo Jesús. Ja' yu'un teme ay amule, teme ay la ata amul ta stojol te Cristoe, kejana aba ta stojol. K'ambeya perdón. Y jich me libre ya xjilat. Como la stojix ta cruz spisil te jmultike. Ch'uuna te Cristoe. Ch'uuna te Jesús. Porque no envió Dios al mundo a su Hijo a condenar al mundo, sino para que el mundo sea salvo por medio de él. Spisil te mach'a ya xch'uune, ma xch'ay. Ya me xkol sbajtel k'inal. Como la stojbotikix te jmultik ta cruze. Hermanos y amigos, ma ba ayatix ta cadena. Libre ayotikix. Tuch' te cadena ta banti cruz del Calvario. Te la yich' tojel a te jmultike. Ja' yu'un libre ayotikix. Ja' xanix, jama te awo'tane, jalbeya te Kajwaltike: Kajwal, ochan ta ko'tan. Pasbon perdón yu'un te jmule. Pasbon perdón yu'un spisil jmul. Y k'alal ya xtalat, ma me xawijkitayon. Teme way jbak'etale, ik'awon bael ta banti ayat. Wokol awal yu'un Kajwal te lajat ta cruz, te la atojbon spisil te jmule. Wokol awal, Kajwal Jesús. Wokol awal yu'un te awokole. Wokol awal yu'un Kajwal te libre kolon awu'un. Libre xbeenat. Libre x-ayinat ta balumilal. Cristo la stojbotik te jmultik ta cruz de Calvario. Ch'una me Kajwaltik. Y ayuk me smuk'ul awo'tan. Yan to vuelta ya jnoptik xan te sk'op Kajwaltik, teme jich la sk'an stukel te Diose. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.